Thunget thuzui nu le pa, u le naute, i lungngaih khop dingin ah Luka khan lian 10, a neu 38 panin ah 42na sungah bang thu le la bang teng a den ah bang mu hiam cih leh, Martha le Mary te unau le Topa Jesu a kimuh khopna tangthu i ten ah i mu a, tuate sung panin ah kei in ah lungngaih khop dingin ah ka deih ka teel in ah bang hiam cih leh, ka deih ka kisap in ah bang ahi hiam ci-in ah ngaihsun khawm a, tha i lak khop dingin ah ka hong teel ahi hi. Tua manin leitunga mihing bangin ah i nuntak laitakin ah mihing i hih manin ah i deihna le i kisapna tampi tak om hi. I deihnate pen bei cih bang om ngei lo a, i deihna van le nate in ah zong lungnopna, khamuanna taktak cih pen hong pia lo hi. Tua manin ah eite in ah i leitung nuntakna sungah ka deih bang ahi hiam, ka kisap bang ahi hiam ci-in ah ngaihsunin kalsuan lehang i nuntakna manphatnate kitel semsem ding hi. Gentehna in ah leitung a i nuntak sungin ah sum le pai neih lam pen i deihpi pen zong hi a, khatvei en kik lehang in ah i kisappi pen zong ahi hi. Tuate in ah beimang thei-in maimang thei ahi hi manin tuni Topa Jesu in bang hangin hih leitungah Martha, Martha, na nasep tawh buai na hi hiam? A mang thei lo, a bei thei lo, a kilakhia thei lo na khat pen um a, tua in Mary zat, Mary zon ahi hi na ci hi. Tuni Mary le Martha te unau in ah Topa Jesu a inn ah a sap khit tak ciang, khat in nek le dawn ding tawh buai in, khat in ahih leh Topa Jesu khephungah um in ah nuntak nading amau nuntakna ciatciat a zong in ah a buai uh ahi hi. Mary in ahih leh pumpi le kha nuntak nadingin ah na zong in ah Topa Jesu khephungah Pasian kammalte ahi zongin amah hopih in, amah vaidawn in, amah tawh lungnuam in khawlkhawm ah um a laitakin ah a unu ahi Martha in ah nek le dawn ding, tuni bang ne in bang bawl ding ka hiam cih nek le dawn a nuntak nadingin ah na zong hi. Tua manin ah hih nuntaknate sungah i zon ding i kisap bang hiam? I deih bang ahi hiam? I deihnate khempeuh pen ni khat thu, zan khat thu in ah maimang thei. Ahi zongin a kisapna taktakte zongin ahi lehang tua in ah nuntakna le khamuanna hong pia ding hi cih i mu hi. Mary in ah Topa Jesu khephungah pai-in Topa Jesu kam panin ah hong luangkhia kammalte tawh nungta in amah in ah hong pai ahi Topa Jesu pen na ehkhan hi. Tua manin ah eite in nuntaknate sung en lehang bang kimu thei hiam cih leh, Mate khan lian 4, a neu 4na sungah mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo a cihnate i mu ding hi. Mate khan lian 4, a neu 4na sungah an bek tawh mihingte a nungta hi lo a, Pasian kam pan a hong pusuak thu khempeuh tawh a nungta ahi hi ci-in ah Topa Jesu in ah eite hong hilh in, an le tui bek hi lo, nuntakna hong pia thei Pasian kammal sungah i nuntak ding hong hanthawn ahi hi. Hih kammal in ah bangci bangin ah nungta in, na sem in ah nungta hi hiam cih en kik lehang in ah Hebru Lai Siangtho khan lian 4, a neu 12na sungah bang ki-at hiam cih leh, Pasian thu in nungta in na sem a, a lang nih a hiam namsau khatpeuh sangin hiamzaw hi. Lungsim le kha, guh le tang, cintui guh ngekte dongah pailet in khentel thei a, lungsim ngaihsutnate le lungtang tupna sawmnate nangawn a khentel thei hi ci hi. Pasian kammal in bangzah takin nungta in na sem thei a, bangzah takin a nuntakna pia hiam cih a kimutsak a kitel thei hi. Tua mah bangin ah zong Late Lai Siangtho khan lian 119, a neu 105na sungah, na thu in ka khete adingin meivak hi a, ka paina lampi khua hong vaksak hi cihnate zong Pasian kammal in nuntakna le khuavak lampi hong lak, i kitangsapnate, i sapna deihnate ah hong kicingsak cih eite in ah i mu thei hi. Tua mah bangin ah zong hih Mate Lai Siangtho khan lian 6, a neu 33na sungah Pasian gam le a dikna zong masa un, na dangdangnate zong hong kipia thuah lai ding hi ci-in ah eite in ah Pasian kammal i nuntaknate sungah zong masa leng, i zon masak dingin ah bang hiam cih leh i kisap penpen zon masak ding ahi a, i deihte nunut zaw in, mihing nuntakna sungah i kitangsapnate zon masak in ah nei hi leng i nuntakna nuam ding hi. Tuni Mary le Martha te nuntakna in eite adingin bang tha hong pia hiam cih leh, i nuntakna hong pai ahi lengla, ehde i cih lengla bangin ah mi khatpeuh zong hong tung thei, sihna manna khatpeuh zong hong tung thei, nopna khatpeuh zong hong tung thei. Tuate lak panin ah tuni eite in ah i deihnate tawh nungta ding i hiam? Hong pai mi, hong pai nu, i leng lanu, i leng lapa bangci bangin ah do ding i hiam cih zin do dante hong musak a, ahi zongin i kitangsapnate le i nuntakpih dingin ah a hoih penpen in ah Pasian gam le a dikna zong masa leng tuni eite in ah nuntaknate i ngah ding a, i nuntaknate sungah i kitangsap lai ahi an nek tui dawn, silh le teng, sum le paite zong tua panin ah hong paikhia in hong kicing zaw ding hi cih i mu hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah sim leitunga i nuntak hun tomno sungin ah Mary bangin Topa kam pan ah hong luangkhia thu le late nuntakpih zawh nadingin ah hanciam ni. Topa Jesu kam pan ah hong paikhia, Pasian kam pan ah hong paikhia thu le late tawh nungta in kalsuan khawm a, i sim nuntaknate ah Topa Jesu i thu le late lungngai in ah nuntakpih zo tawntung dingin ah mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Amen.